ask this question. Hope still dey for Nigeria? Hope dey for that country wey dem call Nigeria? I welcome una to another video, and I greet you all according to your time. So if today na your first time wey you just dey dege post for inside YouTube, you just see this our sister, say, "Ah, this my sister, make I check wetin she get for us." You are welcome to the house. So I beg you, when you watch am finish, not just comot like that. Try to subscribe, like the video, and share the video. So as una dey support me for this channel, so God go still send people go still support una for everything wey una dey do, in Jesus' name, amen. So today, the topic of today own be say hope still dey for Nigeria. We still get hope, because we no go know which side we wan run go again. Because na only when our leaders wan contest, na dem dey know the youth. And abeg, make I use this small opportunity to advise the youth. Make una no dey let those people dey deceive una, most especially our boys. Make una no dey let dem dey deceive una. They go use una finish take achieve wetin dem want. When dem don dey for power, dem no care. Dem no know you again. Dem no care again. So abeg, for this 2023 election wey dey come, make everybody wise up. Make everybody open eye. Forget the small thing wey dem go give you now. That small thing no go serve you for 8 years wey those people go sit down there, begin dey treat us like animals. So wetin make me dey say, is there still hope? The hope still dey for us? Because I no understand. You turn face to president, our governors, and our everything, no hope. So for the religious one, dem say, "Okay, make I go church." You still reach inside church, no hope. Because I don sit down, dey don take reason pastors. Pastors of these days, they no dey preach prosperity. They no dey preach repentance again. They no dey tell you say, "Repent, for the kingdom of God is at hand." No. All they dey after now na to preach prosperity, money. Pastors now don dey do competition of wealth. If pastors, church wey we suppose go, go receive the word of God, church wey be say we suppose go, where pastor go preach about vanity upon vanity is all vanity. If those pastors now dey acquire the wealth, then wetin we wan come do? Wetin we wan come do? Let me say we can do anything by thing just to get the money. Pastors now dey acquire wealth anyhow, anyhow. Ride the best car. I know say our God is not a God of, our God is God of everything good. I know. But how can a pastor, pastor wey call himself pastor, you are a pastor. You dey drive, dey go with osha car. You go dey see children wey suppose dey school dey push wheelbarrow. You go see children wey suppose dey school dey sell gala, dey pursue motor for street. Your heart no go touch you say, "Ah, no, this one no be the work wey my father send me." The pastors now dey proud about private jet. So I want make dem let us know now, this private jet now, na e go take person go heaven? Private jet now go carry person go heaven? Or the law don change now, say if somebody go now, e go carry all your property follow body? The world dem now no be vanity again. No be say no be one person go, everything you leave everything behind. Because I dey try to understand. No hope for our leaders. Then when you still go inside church, pastor now pray for Yahoo boys. Pastor now pray for everything. So far na place where the money for dey come outside, dem no care again. Truth now no dey pastors mouth again. Dem no dey know how to preach the truth again. Dem preach wetin dey favour people now. Na im dem dey preach because dem no wan lose their members. That is why I say make I ask. Hope still dey for Nigeria. Hope still dey. Because even wetin pastors dey do these days, even the ordinary me and you wey dey waka for street, fear no dey even dey let us dey do am. Me and you now, we get the fear of God pass even the people that call themselves man of God now. E be like say that name now na just title now. E just like, if you no just get wetin you wan do, then you just go market, buy Bible, you begin dey wear suit, dey preach up and down. Na im be the thing now. No be say na God dey call them again, because the way pastors take full everywhere for Nigeria, the way church take full everywhere for Nigeria, and na there all the bad bad thing still dey happen for the Nigeria. Nothing dey change. Killings wey dey Nigeria, no pastor fit pray say make these killings stop. When corona come, my papa, my Apostle Suleman say make he go pray and the coronavirus go finish. But na that same mouth wey you take talk am during the time of corona, na you go take tell people now for public say you even dey pray make corona no finish. So because you buy private jet for during corona, you pray make corona no finish. Why corona dey make some people fatherless and motherless? Corona has claimed so many lives since wey corona take come outside. But a man of God say he come dey pray make the thing no finish. That's why I say make I come ask, hope still dey for our country? Where we wan go? Where we go face? Who go give us hope when we are hopeless? Wetin dey go on? This money matter don spoil everywhere. You no know pastor, you no know who be pastor again, you no know who no be pastor. So when somebody just sleep, wake up, e don find work, find, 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 e no see, e just sabi speak English, e sabi read Bible, e go just carry Bible, e don turn to pastor. And my fellow brothers and sisters, the way una take dey run dey follow those people, na still dey give them more encouragement to dey do wetin dem dey do. Pastor can go with any woman for a church, even the married ones. Because say na pastor, you no fit resist am, or you no fit talk say no, this thing wey you wan do so na wrong thing. The pastor go marry girl of 25 years, a woman of 15 years go dey call am mommy. Wetin dey go on? A woman wey no fit call her husband daddy for house, e go go church dey call small boy of 30 years. A woman of 54 something years go dey call small pikin wey e born daddy, dey worship am. You go go market, buy the best fish, the best meat, use am prepare food wey you never prepare for your husband for house. You go use am prepare food, carry am go give pastor because say na pastor. Hey, I say make I ask, hope still dey? Where do we go? Where we wan go? Who go help us? Who go help us? Because these our brothers, they are just, they dey after the money. All the prophet and prophetess, they just dey after the money o. So na just for you to go street hustle, then bring the money come for house when time reach to pay offering. They just dey after the offering wey you dey come drop. They no dey after how you live your life o. Fear no go even let pastor rebuke person again now, because they no wan make e vex, make member no short. The plenty the member, the plenty the offering. I beg una, I dey beg una, make una no dey mislead people. Make una no dey mislead people. If na joblessness na im make you go turn yourself to pastor, go back and look for work. Go look for work. Pastor no be work. No dey deceive people, because people dey wey be say dem suppose get the fear of God, but dem go even see the pastor wey dey pastor dem say no level. The person go begin dey live anyhow life. Pastor suppose help people to grow. Pastor suppose say na pastor now suppose to dey rebuke people, dey teach people the way of life. But now, before you see any better man of God now, na problem. So that's why I say make I ask my fellow Nigerians, hope still dey? Make una let me know for the comment section, and I go see una again for another video. And as you watch this video to the end, abeg, try make you subscribe. Subscribe and make you like the video and share it. I see you again for another video. Bye.